Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today episode number 6 na tayo, ito na nga ho ang second half ng buong kwento ng Nitiman series. 'Di ba kung maalala nga natin ng episode number 5 ay alam mo parang alam mo yung si Jean, 'di ba ang sinasabi nga niya he needs to try talaga regarding the feelings kay Bebam, pero alam mo yun, ang dami ng mga nangyari pero ito nga yung basta ang dami nangyari. Pero in fairness kasi 'di ba enjoying kasi yung mga nangyari nung previous episode din, particularly nga yung mga harutang, alam mo yun, yung harutan nilang dalawa din. Pero yun na nga dahil dito sa mga nangyari dito, actually naguluhan din ako talaga sa sulat ko. Pero yun, yung Shan Yin, parang ganun ata yung pangalan. Parang ito ata yung galing kinapang at saka kay Arwi. So, ano pa kaya yung mga dapat pa nating abangan dito sa episode na ito, particular nga sa mga, alam mo yun, doon sa mga nangyari, regarding nga sa magiging pagpasok siguro ni Mena sa story. 'Di ba? Alamin natin. Oo, kasi hindi pa natin nakikita si Mena 'di ba? Nung mga nagdaang mga episode. Kaya tara na't simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 6. Sa mga nakatutok nga pala sa Patreon full version, sa mga hindi naman nakatutok sa Patreon at dito sa YouTube, di nakaano tayo, cut version. Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1, let's hit it. Ayun, di yun nga na-injure. Ay, grabe. Bakit napasigaw ka agad? ที่ยังไม่หายดีแบบนี้อาจจะอักเสบและเล่นไม่ได้ต่ออีกแล้วนะต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ Ayan kasi. You're playing while, di ba? ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก Pero still, dapat nag-fully recover ka pa ไหน rin. ดูสิหมอให้อะไรมาบ้าง Di ba? มียาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบกินหลังอาหาร ยาพวกเนี้ยจินต้องกินน้ำตามเยอะๆนะ Yun kasi. จิน ครับ จินฟังเราอยู่ปะเนี่ย ฟังอยู่ ถ้างั้นน่ะจินก็ต้องกินให้ครบนะ จินจะได้หายไว ไปกินข้าวกันไหม Uy, ถือว่าเป็นการขอบคุณอ่ะ tulig-tulig ka ๆ dyan. อ๋อ ไปดิ Ang harot mo, girl. โอ้ อืม ไปได้ไหมวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะเจ๊ช่วงนี้นางไม่ค่อยว่างอ่ะ ไม่ว่างหรือว่ามีแฟน ป้าถ้านางมีกูก็ต้องรู้แล้วดิ
หล่อนมีพิรุษนะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลย อะไร ไม่มี Ang taas ng pitch ha. ไม่มีก็ไม่มี แต่ถึงมีเนี่ยก็ไม่แปลกหรอก แต่เจ๊ขออย่างเดียวเลย อย่าเป็นน้องจินหรือน้องบอมก็พอ Nako, patay ka. Nako! Yun na nga baga. Jin เป็นไรไหม ไม่มีอะไรหรอกกินไหมครับ Naiisip niya si Bibam. Mhm. Iniisip niya si Bibam. Maybe ha. On my point of view or perspective ha. เราไม่ เรา ได้ ไม่ จะ จะ บบ อ อก ก Ayan na. ซ่อมก่อนเลย มันอาจจะฟังดูเร็วไปนะ แต่ว่า เราอยากให้มันชัดเจนกว่านี้อะ Nako. จินว่าเราน่ารักไหม ซ่อมก็น่ารักดีนะ Para napilitan ka. Yung totoo. จิน เราชอบจินนะ จินชอบเราไหม Ang taas kasi ng hoping level mo eh. 'Di ba? Yung mataas na yung high hopes niya. Oo. เราขอโทษ May high hope ka kasi. กินข้าวเถอะ ส้มฟังเราอยู่หรือเปล่า จิน กินข้าวเถอะ เดี๋ยวเราจะได้รีบไปส่งจินที่หอ Ganyan ba talaga dapat, girl? Ha? Alam mo, bagay na na-reject, dapat okay lang. 'Di ba? Dapat okay lang yung mga ganung bagay na, กูขอโทษ alam mo yun? มึงอย่าโกรธกูนะ ไว้เดี๋ยวกูพามาใหม่ ไม่เป็นไร กูอยากกินไอติมอ่ะเลี้ยงหน่อยดิ ได้ แต่มึงไม่โกรธกูแล้วใช่ปะ โกรธ อ้าว แต่กูรู้ Hindi naman niya talaga sinasadya, syempre. กูจะได้ไปดูไอจิน โอเค คือมึงจะเลี้ยงกูด้วยใช่ปะซื้อเองมึงเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ Pasensya na daw. Well, kasi sa POV din talaga ni Som, oo, nagmamadali ka pero pero syempre, ที่แรกอะเรานึกว่าจินจะชอบเราซะอีก one-sided. Akala mo eh. 'Di ba? หรือว่า จินมีคนที่ชอบอยู่แล้ว Confusing kasi eh. แต่ว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ปะ Baka naman kahit pagkakaibigan, pagkaitan mo siya. Ayun, okay. May gesture kasi. Oo. Well, it needed. 'Di ba?
นี่ส้ม แกเล่นลงไปหาจินกลางสนามแบบนั้นน่ะ คนอื่นเขาก็เห็นหมดดิเฮ้ยนี่เจ๊ด่าฉันด้วยเลยเนี่ย Ngayon pinagalitan mo pa eh. Ang bira ka, hindi mo man lang tinanong kung kamusta lang siya. เป็นไร 'Di เนี่ย ba? ส้มทำอะไรผิดนะส้มทำอะไรผิดนะพี่แม่ส้มทำอะไรผิดนะ Yan ang mahirap sa nagmamadali kasi. Oo, dapat hindi ka na nga nagmadali eh. 'Di ba? Dapat hindi mo muna minadali, hindi porket may gusto ka sa tao dapat nagmamadali ka na. Maling-mali 'yon. Oo, very wrong 'yon. เมื่อวานอะแพ้เกษตร2-1นะเว้ยแล้วขามันเป็นไงเนี่ย เมื่อวานก็ไม่ตอบกู ก็ไม่เป็นไรมากหรอกมึง เดี๋ยวก็ดีขึ้นละ คืนนี้บอลมีเตะด้วย ถ้ากูไปได้ก็ดีดิ Makakapunta ka naman, hindi naman sinabing maglalaro ka eh. 'Di ba? Naku, ayan may lalabas na namang masama diyan, naku. มึงจะได้รู้ไงมึงรู้สึกยังไงอ่ะ Naku, แดงเลยเหรอครับเจตนาครับ na red card pa nga. เฮ้ย ใจเย็นเลยพร้อม ใจเย็นดิ แชมป์การแข่งขันในปีนี้นะครับ ได้แก่คณะเกษตรศาสตร์ Yun lang. Parang feeling ko nga bias yung referee eh. นิติศาสตร์ครับผม Ayun lang. Oh, hanggang diyan mag-aaway kayo ha. Ganon. เฮ้ยมึงเลิกมองมันได้แล้วบอม หมอพ่อมึงเหรอมึงจะเอาเลยปะล่ะ เฮ้ย บอม อย่าได้แล้วเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย เดี๋ยวเราอ่ะไปกินข้าวกันไหม ไม่ Oh, di sige, wag. Ganun lang din. Kung ayaw nyo, edi wag. Hindi pinipilit. Ako si Jack tumawag, oh. ว่า มึงรู้เรื่องที่ไอ้บอมมีเรื่องกับเกษตรยัง กูเห็นละ ไอ้บอมแม่งเข้าแรงจริง ใส่เฟือกทั้งคู่เลย แถมโดนใบแดงอีกนะมึง แล้วไอ้บอมเป็นไงบ้างปะ กูยังเห็นมันปกติดี ไม่น่าเป็นไรมั้ง มึงก็ลองไปดูมันหน่อย Mhm. Oo nga. เจน เอ้า
Wala, pinatayan ka na ng Colby. Concerns are concerning, มึง ha? เริ่มรู้สึกดีกับกูอ่ะ กูดีใจละ แล้วถ้าเกิด กูไม่ได้ชอบมึงอะ เรื่องอนาคตอ่ะ มึงไม่รู้ กูไม่รู้ ช่างมันเถอะ ลงมนุษย์ไหม ได้ เฮ้ยไอ้จินเดี๋ยวกูช่วยถือของให้ เร็ว ขาเจ็บอยู่ Mas may nagmamadali ka, no? ไหนอะ ไปเร็วๆพี่สวัสดีครับมาสวัสดี สวัสดีครับ ขาเป็นไงบ้างมึง ขามันอะไม่เป็นไรหรอกพี่ ภาระพวกผมไม่ดิ Grabe. ก็โอเคแล้วอะพี่แล้วนี่พี่จะไปไหนเนี่ย กูกำลังไปซ้อมละครที่คณะ ไอจิน ที่ละครยังขาดนักแสดงอยู่ มึงไม่ลองไปแคสดูอะ สภาพนี้ไม่น่าไหวอะพี่ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก กว่าละครจะเล่นจริงนะ กูว่าขามึงก็หายพอดีอะ ไม่เอาอะพี่ เฮ้ยพวกมึงอะไปช่วยงานที่ละครด้วยดิ ไอจินจะได้มีเพื่อน ได้ครับผม Pumayag. ไอจิน ที่ละครอะของกินเยอะนะเว้ย Yes, sir. อะไรเนี่ยเพื่อนๆมึงก็ไปกันหมดนะ ไปพี่ Given nga kasi yung condition niya, eh. ก็ได้พี่ก็ได้ ดีมาก งั้นไว้เจอกัน ฝากด้วย ครับผม เจอกัน Grabe ka, Mark. Parang wala kang awa sa kaibigan mo. Na? ตรงไหนพี่เนี่ย อยากทำละคร กูจะไปดูสาว Yun lang. พ่อกูเป็นสปอนเซอร์ Tatay ang sponsor. Eh siya, กูว่าง yun lang. Eh ikaw, ไปแจ้งเกิด ตามมันไปเถอะ grabe siya. Ay! Pag kayo napilayan, nako. Tatawanan ko kayo. คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข เอ๊ะ คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข Nako. Ay, anong meron? Wait, oo nga. Wait lang, ano nga meron? Ay, shit! Andun yung ano, yung pinutol ni Jean. Ay, hindi pala si Jean na nagputol. Si Aim. Ano? Si Aim ang nagputol nun eh. Shootex. O, tuloy. Good thing nakita natin yun, ha? That specific detail. Oh, let's go to Jay again. Sa kanyang ginagawang kanta. Hmm. ไปแล้วที่มาส่ง แล้วนี่ไปไหนต่อเนี่ย กลับแล้ว ม
บอม พี่บอมลูก มาแล้วกูดึงให้ ค่อยๆนะลูกค่อยๆอุ้ย สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่ สวัสดีลูกเป็นไงเจ็บแย่เลย นิดนึงอะครับ แม่รอผมแป๊บนึงนะครับ ผมไปซื้อของแป๊บ อ๋อที่ไหนล่ะตรงนู้นเหรอ ใช่ครับ เดินดี ดีๆ ๆ นะ ค่อย รีบมานะ Paano siya makakadali niyan? 'Di ba? สบายดี ได้ดีลูกตอบได้ไหม จะพูดถึงมันเลย วันหลังไปเที่ยวบ้านแม่นะ ได้ Ganyan tayo no? Oo, ayaw nating ipa-mention. ได้เล ได้ครับเดี๋ย ยว ขับรถ ไว้ก่อน ดีๆนะครับ สวัสดีครับ จ้าสวัสดีจ้า Wow! Uy! Alaywa, charot hindi. Hindi alaywa ang tawag dun, may tawag diyan. Hmm. สบายดีนะ สบายดี งั้นกูไปนะ บอม มึงเจ็บขาอยู่ไหม เจ็บนิดหน่อยอะไปไหนไม่ได้เลย Mhm. ถ้ามึงเจ็บขาอยู่อ่ะมึงอย่าเพิ่งไปร้านเหล้านะ กูไม่อยากให้มึงเมาอ่ะ งั้น Concerning. ถ้ามีอะไรแล้ว ไปก่อนนะ May hindi ka nasabi 'no? Hmm. อ้าวพี่บอม อ้าวน้ำทิพย์ มาทำอะไรเนี่ย มาซื้อของอะ อืม ซื้อที่ไหนอ่ะ ที่นี่ไง เราซื้ออะไรอ่ะ อ๋อ พวกของบำรุงอะ บำรุงใหญ่เลยนะ นิดหน่อย งั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย Sabi na, eh. May hindi ka pa nasasabi kaya ka ganyan, eh. Hmm. บอม Hmm? เรื่องกูกับมึงอ่ะ Flashback 'to, ha? กูยังสับสนอยู่อ่ะ ขอเวลากูคิดหน่อยนะ กูเข้าใจมึงนะ กูรอได้ แค่มึงเริ่มรู้สึกดีกับกูอะกูก็ดีใจละ Mhm. Oh, flashback 'yun, ha? Para alam niyo, ha, para maalala niyo. ขอบคุณครับ คิม บอลมาซื้อน้ำเหมือนกันเหรอเนี่ย แล้วคิมซื้อไปให้ใครเนี่ยทั้ง2 แก้ว อ๋อ ซื้อไปให้เพื่อน อ๋อ ของคิมนมชมพูเหรอ หวานเชียร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ บอลไปค่ายนี้ปะที่วันนั้นชวนไปอ่ะ ไปดิ ไปเป็นเพื่อนในโซนอ่ะ อืม เธอ ได้ยังเหรอคะ ได้แล้วครับ นี่น่ารักที่สุดอ่ะอ้าวบอล สวัสดีเพน แหม อืม กินนมทุกวันเลยนะ จะได้สูงอ่ะ talaga ba? งั้นไปก่อนนะ Uy, บ๊ายบาย ang gatas sa ganitong edad natin hindi na yung pampatangkad, pampatibay lalo ng buto yan eh. 'Di ba? Bakit kaya siya nagkaganon? I want anything in context. Oh my gosh. ไอ้บอม ทำไมมึงอยู่ดีๆ ขอกูขึ้นวงวะ ทั้งที่ปกติกูขอให้มึงช่วยมึงไม่เคยมาเลยนะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ กูแค่เบื่อๆกูขี้เกียจด้วยแหละ มึงยังคิดเรื่องไอ้จินอยู่อะดิ ไออุ่นเอามือถือให้มึงแล้วนี่ทำไมมึงไม่โทรไปวะ มือถือกูแบตหมด แต่กูจะกลับไปชาร์จก่อน แบตหมด Hmm. หรือมึงไม่รู้ว่ามึงจะพูดอะไร Sabi na eh. นี่มึงแต่งเองเหรอ เพลงไอเจนี่นี่มาเพลงนี้ขึ้นได้เหรอ Ooh. About saan? แต่เพลงนี้ก็แอบเศร้าอยู่เนาะมึงแต่งให้ใครหรือเปล่าครับ กูว่าไอ้บีบอมมันขอให้กูแต่งให้อะกูก็แต่งไปงั้นอะ Ooh. Pero sad song ang nagawa niya. Sad na love song siguro? 'Di ba? ออกบอสสูเดี๋ยวกูไปรับ ไม่อะ เฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ย อย่ามาตีซึมใส่พวกกู เปล่า ไม่เป็นไรก็ออกมา วันเนี้ยวงไอครีมขึ้นด้วยนะมึง เผื่อเจอไอ้บอม ไอบอมมันเจ็บอยู่มันไม่ไปหรอก นั่นแน่ มึงรู้ได้ไง แอบส่องมันอยู่ดิ พูดมากกูไม่คุยด้วยละ เฮ้ยจีน กูแซวเล่นเฉยๆเอง ออกมาเหอะ จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน Oo Ah, nga. เงียบใส่กูเอง Labas-labas เจน din, uy. ไม่ตอบแสดงว่าตกลงนะ ลงมารอใต้หอเลย กูไปรับ แค่นี้แหละ Ayan, o 'di ba? Eh, di galaw-galaw ka na kasi nagmamadali si Jack para sa'yo. Oo. 'Di ba? Magmamadali ka na lang din, kailangan mo na 'yan. Kasi ganyan tayo eh, 'di ba? Isang tawag lang sa atin nagmamadali na tayo. ยิ้มเพื่อนไปเตรียมวงมาแล้วนี่ของมึง เร็วเลยมึงไงจินพอดีพี่หมุนเครื่องรอมึงนานแล้วเนี่ย Ito na yung sad song. ก็เหงานักบางครั้งทั้งที่มีจะยืนอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนว่าบางทีฉันกลายเป็นคนถูกลืม จะคิดมากไปไหมที่เห็นว่าเธอใส่ใจ แต่กับคนอื่นแอบมองแล้วก็ฝืนให้ไม่รู้สึกอะไร คล้ายๆว่ามันน้อยใจ แต่ก็เข้าใจ ฉ
ช่างมันเดี๋ยวฉันก็หายเอง แต่ยังอยากให้รู้ไว้ ให้เธอเข้าใจ ยังไงเธอก็มีฉัน จะรอตรงนี้โดยไม่มีข้อแม้ใด แค่บางครั้งเธอหันมาและทักทายก็พอแล้วสำหรับฉัน ในทุกๆวันก็ดี มากมายถ้าเหนื่อยล้าขอให้เธอโปรดรู้ไว้ คนนี้พร้อมจะเคียงข้างหัวใจเติมความรักที่เก็บไว้ ให้เธอผู้เดียวเท่านั้น ไม่ว่านานสักเท่าไร We'll be waiting here unconditionally, 'di ba? โดยไม่มีข้อแม้ใด แค่บางครั้งเธอหันมาและทักทายก็พอแล้วสำหรับฉัน ในทุกๆวันก็ดี มากมายถ้าเหนื่อยล้าขอให้เธอโปรดรู้ไว้ คนนี้พร้อมจะเคียงข้างหัวใจเติมความรักที่เก็บไว้ ให้เธอผู้เดียวเท่านั้น ไม่ว่านานสักเท่าไร อืม ไอ้จินไปไหนวะ ไอ้จิน เพิ่งมาเอง Ang sakit kasi nung kanta, 'di ba? Malungkot yung kanta. Let's admit on that note, malungkot yung kanta. Restating that this person will wait you unconditionally, 'di ba? 'Di ba yun yung part ng lyrics eh, "Will be waiting here unconditionally." 'Di ba? Lowbat ka na naman, 'di ba? โดยไม่มีข้อแม้ใด แค่บางครั้งเธอหันมาและทักทายก็พอแล้วสำหรับฉัน Ay, kaso kay Bebam pala tumawag. Hello มึงโทรหากูมีอะไรเปล่า กูหิวอะพาไปหาอะไรกินหน่อยดิ ได้ดิ เดี๋ยวกูไปรับที่หอนะ Kaya mo? Kaya mo? หมดเวลาแล้ว ไป Ikaw ba yung taga Baguio? Ang lakas ng sigaw mo! มาหมดเวลาแล้ว ยังไม่ไปอีกไป Huwag mong pagalitan! Reset. Naiinis ako. Meron siyang sundo! Ginagalit ako nung guard nakasigaw คิดไว้ยังว่าจะกินอะไร งั้นโจ๊กปลาแดงไหม มึงอยากกินเหรอ กูยังไงก็ได้แล้วแต่มึง มันโจ๊กว่าแดงก็ได้ มีอะไรจะพูดกับกูไหม Confused talaga 'to.
Iniisip niya kung kaya niya sabihin or hindi eh.ถ้าไม่พูดอ่ะ กูไปนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ จ่ายค่าโจ๊กให้กูหน่อยดิ ฮะ มึงพากูมาที่ทำไม กูแค่อยากมาเดินย่อยอ่ะ เอาดีๆ ไม่มีอะไรหรอก ลูก จินเงยหน้ามามองกู Nako. กูถามมึงตรงนะ มึงกลับมาหากูทำไม กูไม่รู้ ไม่รู้ได้ไง มึงบอกกูมาดิ กูก็บอกมึงแล้วไงกูอยากได้เพื่อนกินข้าวเฉยๆอ่ะ กูบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่อยากเป็นเพื่อน มึงกลัวอะไรวะ บอกกูมาดิ ที่กูพามึงมาที่นี่อะเพราะกูอยากขอโทษมึง มึงอย่าพูดเหมือนกูเป็นคนผิดสิ แล้ววันนั้นอะทำไมมึงถึงไม่ตามกูไปที่โรงพยาบาลอะ Ayan. ไอ้แจ็คไม่ให้กูไป ไอ้แจ็คเป็นพ่อมึงเหรอ มึงถึงเชื่อมันอะ Walang sinabi si Jack, huwag mo siyang ipitin dito ha. ไม่ตอบ Kaloka ka. ตอนนี้มึงบอกว่า มึงจะไม่เลิกยุ่งกับกูอะ Hmm. ถ้ากูไม่ได้ไล่มึงไปอะแล้วมึงหายไปไหนมาทั้งอาทิตย์วะ จินมึงอย่าร้องสิ กูไม่ร้องไห้ Pero natulo ang luha. So, umiiyak ka talaga technically, di ba? Hmm. Sabagay kasi ang hinahanap niya talaga yung presence ng tao eh. 'Di ba? Naku, it ended up na parang paiyak na ako. Ay! Wow. Whew. We reached to this point. ใครวะ พี่รหัสกูอะพอดีช่วงนี้ได้เจอกันบ่อยๆอะเข้าละครด้วยกัน ท่านครับ ผมขออนุญาตสืบสวนเรื่องของคนในได้ไหมครับ โทษมึง ทำตัวแบบเนี้ยคนอื่นเขาก็รู้หมดว่ามันเจ้าชู้ เป็นไรวะ มึงบอกส้มยังเรื่องของเรา กูบอกแค่กูมีคนที่ชอบแล้วอะ จิน Wow! Grabe yung preview sa next episode. Pero sabi ko nga, I didn't expect that we reached to this point na talagang aabot talaga tayo sa pinakapunto ng buhay. 'Di ba na ang bigat kasi nung kanta, sa totoo lang, ang bigat nung kanta. Although maganda yung kanta, pero ako yung personal na nabibigatan. Ewan ko kung bakit. It is just a song, but it has a meaning. It has a deeper meaning for all of us. 'Di ba na natututo tayong maghintay. 'Di ba? Ang lupit nung pagkakagawa ng kanta. Ako yung nagagalingan ha. Oo. 'Di ba? Ang galing ng pagkakagawa ng kanta, no doubt. Oo, hindi ko masisisi yung pagkakagawa ng kanta kasi this was dedicating also, since it was written by Jay,
And that was based on B-Bomb's feelings eh. 'Di ba? Nakabatay ito sa nararamdaman ni B-Bomb na naghihintay lang unconditionally or unconditional na waiting. 'Di ba? Lahat ng ito yun yung basis eh. Yun yung naging basis ng kantang to. It is all about B-Bomb's feelings eh. 'Di ba? And technically itong mga nakita nga natin all throughout, it was his concern. Concern lang talaga siya eh. 'Di ba? Imagine nung nagkita sila ni B-Bomb at saka ni Jean, sa harap na isang convenience store. It was just a greater concern. 'Di ba? It was their first ever meetup eh. 'Di ba na alam mo yun, bigla na parang nagulat na lang tayo na magkikita pala sila, hindi natin alam. Or for them, they are also seeing each other unexpectedly. 'Di ba? Dito nga sa mga nangyaring ito. And yun nga no, on the other hand, syempre ito namang si Som medyo nagmadali eh. Oo, kaya well, hindi naman sa ito yung nagmadali, pero yun nga lamang, syempre, reserve na yung isang tao eh. Kasi nga, 'di ba sinabi nga niya, nung previous episode that he is going to try. Paano nga daw ba? 'Di ba yun yung tanong eh. Paano nga daw ba? Kapag umabot na sa punto na hindi na niya nagustuhan si B-Bomb. 'Di ba? Malaking katanungan 'yan. Pero ang sagot, let it be. 'Di ba? Kung hanggang doon na lang talaga, let it be. Sakit. My gosh, ang sakit. So yun na nga mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating reaksyon sa video na ito. Oh my gosh. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, sa mga nakatutok sa Patreon at sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and stay safe. Maraming salamat po sa inyong panonood sa episode number 6 at kayo po ay patuloy na nakatutok dito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!